埼玉県行田市で下水管の点検中に作業員4人がマンホールに転落しました。4人とも救出されましたが、3人が死亡しました。消防によりますと、午前9時半前、埼玉県行田市で下水道の清掃作業時に作業員がマンホールに落下した、姿が見えないと作業員の同僚から119番通報がありました。警察などによりますと、マンホールの中で1人が作業をしていたところ、落下した音が聞こえたため3人が助けに入りました。マンホールに入ったのはいずれも50代の4人で、全員救出されて病院に搬送されましたが、3人の死亡が確認され、もう1人も心肺停止の状態だということです。マンホールの中は硫化水素が充満していました。市の下水道課によりますと、今回の作業は1月に同じ埼玉県の八潮市であった道路陥没事故を受けて行われたもので、下水道管の点検のために清掃をしていたところでした。下水道管は近くに川がある影響で深さが12メートル以上あり、汚水と雨水の両方が流れているということです。Bueno, esto ha pasado en la prefectura de Saitama, en Gyōda. Eh, Cuatro trabajadores eh, estaban inspeccionando un alcantarillado, una tubería, y han caído dentro de la alcantarilla. Han sido rescatados los cuatro, pero lamentablemente tres murieron. Así es. Esta tragedia ha ocurrido en Saitama. Terrible. Una desgracia. Che, qué terrible, ¿eh? A pesar de que los japoneses son bien meticulosos, bien estrictos eh, en su trabajo, estas cosas pasan. Qué terrible. Tres muertos. Tres muertos. Una tragedia.